Кӑрлач, ҫӗртме уйӑхӗсенче Чӑваш Енре 10 500 ҫын пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 693 ҫын ытларах. Мӗнле сӑлтавпа кӑтарту пысӑкланнӑ? Ҫак ыйтӑва Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче уҫӑмлатрӗ. Кӑрлач тата ҫӗртме уйӑхӗсенче уйрӑмах республикӑра вилекенсен шучӗ ӳсни паллӑ. Тӗп сӑлтав – кӑшӑллӑ вирус. Каварлӑ чир паянхи кун тӗлне 1736 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Юлашки талӑкра 8 ҫын вируса пула вилнӗ. Шӑрӑх ҫанталӑка пула та ватӑсемпе чир шала кайнисен пурнӑҫӗ татӑлни паллӑ. Ҫавӑн пекех чӗрепе юн тымарӗсемпе чирлекенсем, эрех-сӑра ӗҫекенсем, хӑй ҫине алӑ хунисем чылайӑн. Ытларах Ҫӗмӗрле хулипе районӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Комсомольски, Пӑрачкав, Хӗрлӗ Чутайпа Красноармейски районсенче вилекенсем йышлӑн. Халӑхӑн сывлӑхне упрас, вӗсен пурнӑҫне сыхласа хӑварас тесе республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттереҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Сыхлӑх эмелне хальлӗхе 255 000 ҫын янӑ. Анчах та чир тӗлӗшӗпе иммунитет аталантӑр тесен Чӑваш Енре пурӑнакансен 60 процентне вакцинацилемелле. Ку кӑтарту патне ҫитес тесен тепӗр 333 000 ҫыннӑн сыхлӑх эмелне яртармалла. Ку мурпа чирлесе ирттернисен сывлӑхне регионта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗлтӗртенпе 2821 ҫын реабилитаци тухнӑ. Паян 124 ҫын санаторисенче сиплев курсӗ илет. Тепӗр 188 ҫын хӑй черетне кӗтет. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен асӑннӑ амакпа чирлесе ирттернисем диспансеризаци тухма пултараҫҫӗ. 18 ҫултан аслӑрах кашни ҫын сывлӑхне тӗрӗслеттерме пултарать. Чи малтанах йывӑр тата вӑтам чирлисене диспансеризаци тӑвӗҫ. Ҫакӑн валли республикӑра 38 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен пӗтӗмпе 26 000 ҫын хӑй сывлӑхне тӗрӗслеме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Редков.